Astagfirullahaladzim, Yati. Kaget gua aja. Lu mah datang-datang udah kayak dedemit aja, main masuk aja. Orang mah salam dulu gitu loh. Untungnya Bang Sodikin nggak pakai celana pendek. Kalau pakai gimana? Kelihatan dong sama lo. Malu. Pasti aneh temenin ente. Aneh pamit dulu. Ya. Tapi nanti mobilnya Ambo yang bawa ya. Kok gitu kan sama aneh perginya? Takutnya nanti kan Ambo bawa makanan. Makanannya tumpah-tumpah bagaimana? Nggak percaya sama aneh. Aneh kan bukan sehari dua hari bawa angkot. Bukan begitu, Mil. Tingkat kesulitan membawa mobil yang ada makanannya itu kan tinggi, Mil. Jadi nanti Ambo yang bawa, kamu di belakang, ya. Memegang makanan. Bantu-membantu. Bukan bantu-membantu. Aneh bantuin semua. Tapi nggak apa-apa. Buat ente, aneh ikhlas. Alhamdulillah. Ntar ya. Ya, ya. Waduh, Kang Toib teh makin hari makin pagi aja kesininya. Pasti ada masalah di rumahnya. Makanya tidur di sini, ya kan? Sembarangan lu kalau ngomong. Gua tuh di rumah gak ada masalah. Lagian ngapain juga gua nginep di warung lu? Gua tuh kesini tuh cuma mau bantuin si Rustam. Alah, udah datang duluan si Rustam. Tadinya gua mau ngopi di warung lu tapi nggak jadi. Lah, ada si Jamil juga. Tam, tukang baju aja udah buka jam segini. Masa ente jualan makanan belum buka? Iya, berarti Ambo besok-besok harus lebih pagi ya, Mil? Iya, Tam. Aneh kasih tahu sama ente ya, Tam. Mil, kalau masih pagi nih. Nanti saja ceramahnya, ya. Ambo mau buka warung dulu. Tapi yang pasti, Mil, kamu itu sahabat Ambo yang paling baik. Ambo beruntung sekali, Mil, punya sahabat seperti kamu. Kalau indah, mungkin cita-cita Ambo indah akan tercapai. Udah, nggak usah ceramah. Ente nggak pantas ceramah. Ente pantasnya ngelucu. Meskipun nggak lucu. Udah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita resmikan dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Ambo buka warung Ambo. Hehehe. Ambo grogi nih, Mil. Grogi Ambo. Bismillahirrahmanirrahim. Buka juga, Mil. Ambo punya warung, Mil. Selamat datang di warung Ambo. Wah, alhamdulillah sampai juga. Siapa yang suruh kamu datang ke sini? Alah. Gue tuh niatnya mau ngebantuin lu. Ngantok-ngantok buat di warungnya si Rohim. Ayo masuk. Gelap banget. Hehe, ini dia warung Ambo, Mil. Keren. Yalah. Api warungnya. Dan ini etalasenya. Disinilah nanti semua masakan-masakan Ambo akan terhidang. Hehehe. Dan sekarang kalian berdua bantu Ambo mengambil isi dari etalase ini, mengeluarkan makanan-makanan dari dalam mobil. Iya. Tenang, kami bantuin. Iya. Bangga gue punya teman kayak lo. udah buka ya? Iya, makanya Wulan teh buru-buru. Kasihan, ah udah kerepotan sendirian. Oh, selamat ya Lan ya. Makasih Ibu Nasir doanya. Ya udah Wulan pamitan dulu ya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Ayo nak kesana nak. Yang negro. Enak. Enak, enak. Abang nggak bosen apa bang? Masalahnya menunya ini melulu. Kagak, Sob. Enak. Pak. Wah. Astagfirullahaladzim, Yati. Kaget gua aja. Lu mah datang-datang udah kayak dedemit aja, main masuk aja. Orang mah salam dulu gitu loh. Untungnya Bang Sodikin nggak pakai celana pendek. Kalau pakai gimana? Kelihatan dong sama lo. Malu. Ya, maaf ya, Pok. Duit beneran kali Sob dia, Sob. Duit beneran lu ya? Abang bisa aja. Habis. Lu kagak ada aturannya. Kayak bocah. Dewasa napa? Kayak gua. Yati buru-buru, Bang. Maaf ya. Mau nitipin Putri. Gue mah demen aja ngejagain si Putri. Cuma nih ya, gue kasih sama lu. Gue tuh ngeliat si Putri kasihan. Ya masalahnya kan dia pengen juga main sama lo, bercanda sama lo. Mumpung lo masih ada waktu, terus juga lo nggak sibuk-sibuk banget, mendingan lo main aja deh sama Putri, ajak main gitu loh. Ya Bang. Yati harus belanja, Pok. Mumpung masih pagi. Mendingan lo panggil aja si Daya, suruh kemari, jagain si Putri. Masalahnya kan gue lagi nemenin Bang Sodikin makan. Lagi juga nanti siang nih, gue harus ke rumah masakan Padangnya si Uda Rustam. Iya Bang? Pok aja ya. Yati nggak sempet. Lah, Yat! Ah, elah Bang. Abang mau-mau aja. Aneh. Mbak, nanti habis nganter Sadam sekolah, Bila langsung ke kampus ya. Iya. Ya udah hati-hati ya. Sadam dengerin Umi. Jangan pegang barang-barang orang lain lagi ya nak ya. Iya Mi. Sadam harus pinter di sekolah, rajin di sekolah. Sadam kan pinter, ya sayang? Iya Mi. Oke sayang. Ya udah, kita berangkat dulu ya Mbak. Iya. Sadam berangkat sekolah dulu ya Mi. Ya nak, cium dulu. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sadam mau sekolah ya? Iya. Mbak Wulan, Azril, kita berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Saya mau jatuh. Nik, ke warung yuk ikut Wulan. Ya aku belanja dulu. Ih, gak usah belanja. Memangnya kamu mau bungkusin aku makanan sampai malam? Ya nggak juga atuh. Enak. Enak banget. Ya dong. Masakannya emang enak. Pak. Astagfirullahaladzim, Yati ngagetin melulu ah. Yati duluan ya. Pok, Bang. Hah? Assalamualaikum. Salam. Kayak gitu Bang, kebiasaan. Untung aja nggak jantungan Sofi. Dia itu perempuan kayak apa sih, Sob? Aneh. Cakep sih. Tapi kok abang kagak demen ngelihatnya? Oh, jadi abang sukanya yang cakep-cakep gitu.